perpulungen kekelengen kami i ja pa pe kam ringan, si tetap banci kita bergabung i bas YouTube kami enda. Tentuna mari radu ras kita mpesikap ukurta, radu ras kita erlajar lako banci sibenahi dirita, terlebih-lebih i bas kita ikut muat bagin guna banci ngelakoken perpulungen jabu-jabuta. Sope denga ipeseh kami kata enda, mari ras kita ertoto. Pesikap kami kerina, Tuhan. Lako banci i bas ngorati kataNdu enda ipimpinNdu kami salu kuasa ras kebenarenNdu. Ajari kami, Bapa, gelah kami ngasup mpehaga Kam i bas geluh kami pe. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus. Kami reh man baNdu. Amin. Kata Dibata si iogeken kami sebagai palas renungenta i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta, mari sibuka erpalasken kitab 1 Korinti pasal 10, ibenaken ayat 23 seh ku bas ayat 33. Bagenda katana, "Lit kalak ngatakenca kai pe banci ilakoken. Tuhu, tapi labo kerina erguna. Kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina pehuliken. Ola ise pe ngukuri untung man bana saja, tapi inget pe ngukuri untung kalak si deban. Kerina daging si idayaken i tiga banci ipanndu alu la nungkun-nungkun i bas pusuh peratenndu. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat, 'Doni enda ras kerina isina Tuhan empuna.' Adi sekalak la tek man Yesus Kristus, ndilo kam man ras-ras, janah tetap ukurndu ndahisa, panlah kai si idangkenna man bandu, alu la pada nungkun-nungkun pusuhndu. Tapi adi lit kalak si ngatakenca man bandu, 'Pangan enda enggo ipersembahken man berhala,' ola pan pangan e, erkiteken kalak si ngatakenca man bandu e dingen erkite-kiteken penggejapen i bas pusuh si la tetap. Labo penggejapenndu, tapi penggejapen kalak si ngatakenca man bandu. Banci jadi lit kam ngataken, 'Engkai maka penggejapen kalak si deban jadi hakim nandangi kebebasenku? Adi ngataken bujur nge aku man Dibata kerna pangan e, engkai maka ipandang kalak aku, sedangken kukataken bujur nge man Dibata kerna pangan e?' Dage kerina si ilakokenndu subuk man ntah minem, bahanlah si e kerina tama kemulian man Dibata. Ola ibahanndu kitik ukur kalak, subuk kalak Jahudi ntah kalak perbegu ntah pe perpulungen Dibata. Bagi aku, kupala-palai erbahan si ngena ate kalak kerina i bas kerina si kubahan. Labo keuntungenku si kudarami, tapi keuntungen kalak si nterem, gelah ia terkelin." Cibarendam kata Dibata si enggo iogeken kami lako banci palas renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Janah sebagai tema man banta emkapen kerina tama kemulian man Dibata. Salam sehat perpulungen kekelengen kami. I bas kam tetap setia bergabung ras kami, ngikuti persiapen-persiapen si radu ras kita mpersiapken dirita, gelah i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, radu ras ka kita dibekali dan erlajar arah kata Dibata. Jadi, mbelin pengarapen kami, tetap kam semangat ya. Kai pe si terjadi, saling mendoakan kita, kita tetap kuat dalam pertolongan Tuhan. Amin. E maka i bas paksa enda, sada hal lebe i bas kegeluhenta. Kita butuh satu keputusan yang pasti di hadapan Tuhan. Bagaimana kita mengambil satu keputusan di dalam hidup kita? Jangan sempat i bas keputusan si ilakoken kita e ncedai hubungenta ras Dibata. Erbahanca kegeluhenta la payo i bas Dibata. Tapi arah kata Dibata enda igiring kita lako banci ncidahken sikap hidup yang benar di hadapan Tuhan, arah perbahanenta, arah sikap kegeluhenta, kai si ilakoken kita e pe, kalak si deban pe tergiring kegeluhenna hidup yang benar di hadapan Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan i bas paksa enda, tentuna guna merenungken kata Dibata si jadi renungenta enda. Kita tidak cukup hanya membaca dari ayat 23 sampai dengan 33. Tapi lako banci enda erbahanca sistematika pikiran kita terarah, harus kita baca dari ayat 1 i bas pasal 10. Engkai? Erkite-kiteken enda kaitannya sangat erat dengan itu. E maka Paulus i jenda mbereken dua perbandingan paralel. Gelahna perpulungen e mengerti kembali. Jadi i jenda Paulus ngatakenca, Diingatkan kembali kehidupan jemaat itu. Uga nai nini-ninindu Israel. Kehidupan Israel dulu itu, ketika Tuhan membawa mereka keluar dari Mesir dan menggiring mereka dalam perjalanan mereka di padang gurun, enda ncidahken sada persekutuan si mehuli. Uga bangsa enda nggeluh i bas pimpinen Tuhan, enda teridah. Uga bangsa enda merespon cara Tuhan bekerja atas hidup mereka. Tapi la ka enda sitik kegeluhen bangsa Israel, melala kang si la ngena ate Dibata ibahanna. Bangsa enda la enda siap dibentuk oleh Tuhan. Bangsa enda la bersedia ngikuti pimpinan Tuhan, seh maka bangsa enda terlibat ku bas kegeluhen berhala-berhala. Bangsa enda nggeluh i bas perlagu langkah si la payo i adep-adepen Tuhan. E maka melala kang bangsa enda mate i bas perdalinen, melala kang enda bangsa enda ndatken pernembeh Dibata. Jadi Musa si ipakeken Dibata lako banci mimpin bangsa enda, mengarahkan dan menggiring bangsa ini gelah nggeluh benarlah i hadapan Tuhan. E lebe sada bagin. E maka bagin kedua si ibandingken Paulus i jenda. Bagaimana ketika Yesus hadir di tengah-tengah murid-muridnya. Ketika ngelakoken lakon persadan si badia ras ajar-ajar, Yesus mengingatken, "Adi enggo kam minem tare calung Tuhan, ula nari kam minem tare calung setan." Artinya, Yesus i jenda mereken sada pengajaren man ajar-ajarNa. Nggeluhlah i bas pimpinen Tuhan. Ula nari kam neko-neko kujah kujenda. Tek kam man Dibata, bersekutu kam ras perpulungen Tuhan, tapi bandu denga ka persadan si la payo iakap Dibata. Ertina enda arah kata Dibata baik i bas pimpinen Tuhan man bangsa Israel nai, bage pe ketika Yesus ngajari murid-muridNa, berikanlah keputusan hidup yang benar di hadapan Tuhan. E maka i bas bahanta si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda pe, ayat 23. I jenda Paulus menggiring kehidupan jemaat itu untuk berpikir secara bijaksana. Bagaimana sikap kegeluhen si nuduhken bahwa kai pe banci ilakoken. Memang betul, Tuhan memberikan kebebasan kepada kita. Tapi i jenda perlu itengeti, perlu megermet, perlu hati-hati. I bas kai pe banci ilakoken, tapi labo kerina kai si ilakoken kita e untuk pehuliken. Banci saja i bas kita ngelakoken sada hal banci ncedai dirita, bage pe ncedai kalak si deban. Tapi i bas makeken kebebasen e perlu kita teliti dan bijaksana. Apakah itu untuk kebaikan atau tidak? Ataukah ini untuk kebaikanku atau untuk kebaikan orang lain? Perlu kita metenget. Hidup di dunia ini, walaupun kita diberikan kebebasan, bukan semau kita hidup bebas, ate-ateta saja. Tapi segala sesuatu yang kita lakukan itu perlu kita renungkan, benar atau enggak ini di hadapan Tuhan. Em arahen temata enda. Payo ntah lang enda guna kemulian gelar Tuhan. Ntah ncurnaken Dibata nge bagi si ilakoken nini-nininta nai kalak Israel. Dia percaya kepada Tuhan tapi melakukan yang tidak baik. Bage ka pe i bas Yesus menegur ajar-ajar, persekutuan ras Tuhan yang harus tetap ijaga. Segala sesuatu yang dilakukan harus untuk kemuliaan nama Tuhan. Jadi i jenda me ibabai Paulus perpulungen e lako banci megermet, termasuk enda menyikapi dari segi makanan-makanan yang mereka konsumsi. Adi enda labo tetap ukurndu, apalagi ka enda ipanndu pangan e, lit kalak ngatakensa, "Itu kan sudah makanan berhala." Adi i bas kam pe tetap ukurndu, tapi kalak si ngenen kam e la tetap ukurna, jangan apa yang kita lakukan itu menjadi batu sandungan bagi orang lain. Itu perlu dijaga. E maka nadehndu, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu erpalasken kata enda, sangat hati-hati sekali kita bertindak. Jadi bagi kai nina ndai i jenda, adi enggo kukataken bujur man Dibata, kenapa kebebasanku ditentukan oleh orang lain? Memang kita hidup dia. Lit kai tenna enda, kai si ilakoken kita untuk keterkelinen kalak lit. Jadi ula kari sikataken, kai gia nina kalak si deban adina tetap nge aku erkiniteken man Tuhan, ateku je ningen lo banci bage kepeken. Kita perlu juga dong menghargai tinepa Dibata si deban. Bicara kai gia nina lo aku erdosa, tek nge aku man Tuhan ningen. Ula ka dehndu i bas kai komit statementa enda. Kita bisa jadi batu antuken. Enda me nina Paulus, adi e jadi batu antuken, bagusan nggak usah dilakukan lo. Jadi gelah banci kita enda menggiring kehidupan kita bisa menahan diri, bisa menghargai kebebasan, bisa membawa orang lain gelah nggeluh terkelin man Tuhan. Ini kan cara hidup Paulus ini yang dia berikan kepada jemaat Korintus. E maka pe kita i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda, enda lit kaitenna ku bas budaya, tapi budaya modern nina. Jadi adi kaitken enda ras ku budaya kita kalak Karo, berbicara soal budaya memang itu menyangkut ku bas pikiran. Jadi adina kita nggeluh enda pe, pikiran yang sehat, pikiran si payo, enda menggiring kita ku bas kerina perlagu langkahta enda guna kemulian Dibata. Menyangkut ku bas budaya Karo e pe, tentuna banyak hal-hal hasil karya pikiran manusia itu bisa kita giring itu sesuai dengan apa yang Tuhan harapkan bagi kita. Jadi kata enda, i bas budaya Karo enda pe perlu nge i bas kai si ilakoken kita e diterangi oleh firman Tuhan, kebenaran Tuhan. Jadi karya manusia itu tidak selamanya sempurna, karena kesempurnaan hanya milik Tuhan. Em ia uga maka perdalanen kita kalak Karo enda, budaya Karo e, baik i bas budaya Karo kita, si lit i bas kita, kental denga bas kita, bage ka pe i bas kita nggeluh i bas budaya-budaya modern i bas paksa si genduari, si enggo ipengaruhi oleh kemajuan teknologi, ula sempat e ncurnaken gelar Dibata. Enda me kita ipersingeti arah kata enda. Jadi lit enda dua si jadi diskusinta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda. Si pertama lebe nina, turiken. I bas dampar kai-kai saja iakapndu budaya Karo ras modern enggo mpermuliaken Dibata. Enda banci siidah i bas kita budaya Karo enda. Seh asa genduari pe. Nggeluh si sampat-sampaten e, budaya runggu e, tetap enda si cikep. Artina, i je nilai-nilai kekelengen dan kepedulian lit. Masa-masa pandemi enda pe, la kita banci jumpa si pake teknologi enda, secara Zoom kita banci ngelakoken perjumpaan, runggu, nehken kepedulian, baik i tengah-tengah keluarga, perpulungen ras keluarganta kerinana. E salah sada dampar si banci sipakeken budaya Karo e, bage pe i bas budaya modern enda, tetap teridah kita mpermuliaken Dibata. Si peduaken, turiken i bas dampar kai-kai saja akapndu budaya Karo ras modern si man pekenan gelah ipakeken guna mpermuliaken Dibata. Jadi adi siidah i bas budaya Karo ntah pe budaya modern si lit i bas kegeluhenta genduari, tentu setiap budaya itu pasti lit nge nilai plus ras minusna. Seiring dengan berjalannya waktu, i bas paksa si genduari, uga si enggo lit tertanam i bas nilai-nilai budayanta kalak Karo, kita enda kerina manusia yang berbudaya yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Perlu kang kepeken silestariken e, baik i bas bahasa, bage pe budaya-budaya, ula sempat terkikis i bas kita nari. Em salah sadana emkap nilai-nilai kepedulian itu. Apakah nilai-nilai kepedulianta sada ras si debanna tetap terjaga ntah lit nge enda si bergeser atau pe berkurang? Enda jadi sada perenungen man banta. Bagaimana kepedulian dan kebersamaan kita sekarang ini? E sada perenungen si mbages. E maka kai si man pekenan? Kami labo pang ngatakensa bla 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 bla. Ini, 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 labo pang kami ngatakensa. Tapi arah pengenen kami bagi bangsa Israel ndai, bage ka pe bas kai si itegor Yesus man murid-muridNa. Ada terjadi pergeseran nilai. Mereka percaya kepada Tuhan, tapi melakukan hal yang tidak baik. Kita pe genduari lit i bas kegeluhenta. Tek nge man Dibata, ersada nge i bas perpulungen ni Tuhan, tapi ngelakoken hal-hal si la payo i adepen Tuhan. Erkerja niktik wari, termasuk erbinaga, lit ka penglaris, ras si debanna. Enda labo kami ngatakensa menuduh, tapi mungkin jadi sada perenungen. Gelah banci enda si pekena i bas kita ndalani kegeluhenta, gelah kai pe si lakoken kerina tama kemulian man gelar Tuhan. Selamat ngikuti perpulungen jabu-jabu, hiduplah dalam keputusan hidup yang benar di hadapan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasu kataNdu enda, gelah erguna ras ngasup kami makekenca. I bas Kristus enda pertoton kami man baNdu. Amen.